Gollhang mihaopa thulem ven sopite ho. Matthew bung 19 chang 16. Chuin veuvin, mi khat ahenga ahungin ajah a, Houhil, tonsot hinkim lou kanei theina dinga thilpha ipi kabol ding ham, tin adongin ahi. Chuin, chang 17, chuin Jesun ajah a, Thilpha thudol ibola neidoh ham? Apha khat seh bou aume. Ahinla nangman hinna a chu, hinna a nalut noma ahile, thupeh hichengse hi nit tan, ati. Chang 18, mipa chun, Thupeh hoi hoi chu em? atin. Ahile, Jesun adonbut in ajah a, Tolthat hih in, jonbol hih in, gucha hih in, jouthun mi hil hih in, nanu napa jabol in, nang nakingailut bangin naheng nakom ngailun, ati. Chang 20, gollhangpa chun adonbut in, Hichengse chu kanit nai, ipi kabet nalai jem, ati. Chang 21, Jesun ajah a, Nangma chamkim soh inge natile, chen lang nanei chengse gajoh in, mivaicha genthei ho petan, achutile vana gou nanei ding ahi. Chule hungin lang kanung hin juiyin, ati. Chang 22, ahivangin gollhangpa chuche thuhil ajah phat chun, gouhao tah ahijeh chun, alungnommo tah in achemang tan ahi. Hijeh chun Jesun aseijuite jah a, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, mihao dingin vangam a lut ahahsai. Chang 24, kaseipeh kit nahiuve, mihao Pathen gam a alut sangin, heubil homa sangongsao lut abeijoi, ati. Gollhangpa kiti hi Juda te ahi, apha khat seh ati hi Jesu ama kiseina ahi. Gollhangpan dan jouse kanit tai ati hi Mosi danbu chu aseina ahi. Jesun nanei jouse gajoh in ati hi Mosi dan nanei chu hin dalhan lang, keima nung hin jui tan tina ahi. Ama gouhao tah ahi ati hi Mosi dan a sochat dinga kigo jing tina ahi. Hijeh a chu mihao ati ahi. Mihao vangam a alut sangin, heubil homa sangongsao lut abeijoi atina hi. Juda te dinga hitheilou chu, Gentile te dingin ahithei nai tina ahi. Pharisee ho vangam a alut sangin, Gentile te lut abeijoi tina ahi. Aseijui hon adonbut in, Keihon ka in ka lou kadalhah uvin, nanung kahin jui tauve. Achutile keihon ipi kasan diu ham, atin ahi. Aman eijui chengse in laltouna 12 a natou teng uleh Israel phung 12 thu naten diu ahi, atipeh tan ahi. Matthew bung 19 chang 29. Chule keima min jal a, a in, asopite, asopinute, anu, apa, achate, chule agam leiset hin dalha chan chun, ajat ja tamtah amu be ding, chule tonsot hinkim lou chang ding ahi. A in ati hi dan neiloute aseina ahi. Asopite ati hi mipite aseina ahi. Asopinute ati hi anam mite aseina ahi. Anu ati hi Jerusalem aseina ahi. Apa ati hi Pharisee ho aseina ahi. Achate ati hi Saddukai ho aseina ahi. Pharisee ho le Saddukai ho hi Jerusalem a houbung lamkai a pang ahiuvin. Hijeh a chu nalamkaina u cheng u hin dalha uvin lang, kanung hin juiyun, tonsot hinkim lou nachan diu ahi, ati ahi. Pathen in angai ho jouse hettheina pe cheh tan. Amen.